Horas, adorang so tamulai perminggota, taida majo video slide kemah keluarga. Tapuka masuk, mare di mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na temo palangit dohot anoon, amen. Nunga tibuhian di idarohaku Jahoba, nina ibana doho, haholongan saleling-leling na do hubain makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sang Yang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, sai lehon jala patubu madihami haporseau nasitong. Tabai ma haporseau nami ganup ari asalam tugu. Lehon madihami holong niroha na somar pangaci asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon namangolu asa marlas niroha hami mabahen lomo nirohami. Sai oloi ma pangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangihon hamuma patik nedebata, patik papituhon, unako mangalakuk, dia dolapatan ni odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata mida ibana, asa toman rohata, jala porman dohot pangalahota, rodi hatata. Yang akan naung maroh bagasi ikon masih parhamaolan jala marsi haholongan. Atong rak mangidogogo mahita siatuata debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naubar tu patik ni. Amin. Mari dehita.
Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahatol do hami tubuh jaladang adong hapor seon di bagasan rohanami hian salhut dohami manimbil sian aka dalammu macai godang do pangalausion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan di basam dot asini roham sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalausion nami sai ingot mahami hombar tu asin roham dohot dengan ni basam ala ni goaramu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen tabege mahata baga-baga taringot tu hasisan di dosa ala ni pangalausiot tado ubahe natar tulang Kristus jala binahen ni hajahato tado ibana mabugang ape tu ibana picang-picang paritian ni hasunangata jala binahen ni bugangna malum ita hilala hasangapo ma di debata na di gijang amen marede hita. Tabege mahatane debata di minggu tasadarion di enet sian Matius onom mamuka sian ayat 25 1 ayat 34. Matius onom mamuka sian ayat 25 1 ayat 34 hujaha madihita. Alani i umbahen na hudok tuhamuna unang holsoan hamu hosamuna sumarihon sipanganon manang daging muna pasari-sari para biton nda umarga hosa sian sipanganon nda umangat daging sian para biton bereng hamuma pidong akana martonga-tonga langit akana somanabur na somanggotil na sopapunguhon tu sopo tongdo di para mudu-mudu amamuna na di banua gijangi nasida nda gudang dope hasurungan muna siani ise hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saasta gajangna anggo tung sian pakolsohon nirohana buasa atong holsoan muna parabiton patakas hamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi akana somangula jalana somanggati ahu madok tua muna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari somamake songon bunga-bunga sada
asa molo songoni di parulu side bata duhut-duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, na tupa di puruni marsugut nai, lama hamu, lama so parulu sena, we hamu si otik hapor seahon. Atong, unang mahol suan rohamuna, nama dok, aha panganon nami, aha ma inumon nami, aha ma parabiton nami, akasi pelebegu do makare koton salut si songoni, di bodo ama muna na di bonua gijangido, naung rikot akai di hamu. Sai jumolo ma lului hamu, harajaun di bata, dohot hati gorona, dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Atong, unang mahol soan hamu di ari marsugut, ai sari hononi ari marsugut do narikot disi. Sae do molo marsi porsan hasusaan nabe aka ari. Yimasa hatna, martua do nau bege hatani debata, jalan no piopsa. Amin. Marede hita. Ta tidak kon maha porosio tai songon nahina tidak kon nidongata sa porosion di sadok portibion rap mahita madok. Au porosea di debata Jehovah ido ama kargugun satu dosan na temo palangit doho tano. Au porosea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa serai imana tini bonis Maria naga begabian santon di porbadia andorang sohabubuan. Iro tuhata na tumaon na bernit di pengumuman di silatus na mati tarapajal do ibana di hauk narasilang na tuat tubano turu di tanom na mulak mangolu di arap potoluhon na manaik tu surgo lahun rusu siamu debata Jehovah amanai pergawun satu dusani di sima ibana pai mamulak sugu tano on mangumi halak mangulu doho namate. Au porosea ditondi porbadia jalarong sada huria nabadia huria hotopan hala Kristen akan nabadia doho diasisani dosa doho diatai nama do mulak mangulu sogo daging ni hala naung mate doho dihanguluan nasura sudah. Amin. Kita dengar kor SMPK Yahya Bandung diuduti PSW Ruth Anon.
Shalom, selamat hari Minggu ma di hita amang dohot inang saluhutna di Minggu tasadarion. Di sondo rap hita mersaur dohot amang presesta dohot inang ima distrik Jabar Tinggi 18 dohot amang sekretaris distrik dohot inang dohot tanggap bencana nasian distrik 18 Jabar Tinggi. Laos amang presestado na marjamita di mingguta di Bagasan Sadarion. Horas ma amang selamat datang ma di HKBP Reformanda. Hujah mati ting di hitas mingguta di Bagasan Sadarion. Jala tapayut ihut ma. Poin aparjolo nama minggu ima minggu patuluhon dung Trinitatis. Topik Saluhudo di Ramoti Debata. Dalam bahasa Indonesia, pemeliharaan Allah yang universal. Poin paupaton persembahan hari ini Minggu 21 Juni 2026 di setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat. Dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana pembangunan HKBP Jaji Matogu Resort Perumnas Batu Onom Distrik 5 Sumatera Timur. Poin palimahon ima kunjungan amang preses doh tim tangkap bencana Distrik Sapuladu Jabar Tinggi. Pada ibadah kita pukul 10 ini amang preses dan tim tanggap bencana Distrik 18 Jabar Tinggi akan memberikan penghargaan atau apresiasi kepada Paduan Suara Glorius atas terselenggaranya ibadah pujian dan doa pemulihan Tapanuli pada tanggal 31 Januari 2026 di Maranatha di Bandung. Dana yang terkumpul digunakan untuk pemulihan pasca bencana di Sumatera Utara. Setelah pembacaan warta jemaat ini, tim tanggap bencana Distrik 18 Jabar Tinggi akan memberikan penghargaan dan apresiasi kepada Paduan Suara Glorius. Poin ke-6, kunjungan gerejawi pada hari Minggu ini di dalam ibadah kita, gereja menerima kunjungan dari Yahya Junior High School Kaweri yang akan memberikan pelayanan dalam bentuk paduan suara yang baru-baru ini kita dengarkan. Terima kasih kepada Yahya Junior yang telah memberikan pujian yang sangat indah. Kiranya semakin bersinar pelayanannya untuk memuliakan nama Tuhan. Poin ke-7, sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 pada ibadah pukul 10 WIB, gereja akan mengadakan sakramen baptisan kudus. Bagi jemaat yang ingin membaptiskan anaknya, dapat mendaftarkan diri ke sekretariat gereja dengan membawa surat pengantar dari situa sektor, akta pernikahan, dan akta kelahiran dan kartu keluarga. Poin ke-8, partisipasi jemaat untuk pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Proses pembangunan rumah dinas pendeta fungsional masih terus berjalan dan membutuhkan biaya. Untuk itu Parhalado dan panitia mengharapkan dukungan doa dan dana dari seluruh jemaat. Bagi jemaat yang hendak memberikan donasi, menghubungi panitia situa sektor masing-masing atau menitipkan ke kantor gereja pada jam kerja, dapat juga melalui transfer ke rekening panitia pengadaan rumah dinas pendeta Bank BNI nomor 201399679 atas nama HKBP Bandung Tengah Reformanda. Poin ke-9, berita Dewan Koinonia. Seksi Naposo Bulung Pertangyangan Gabungan pada hari Jumat 26 Juni 2026 pukul 19 WIB bertempat di HKBP Bandung Timur
PPND HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi akan menyelenggarakan kegiatan pertangyangan gabungan Naposo Bulung HKBP wilayah Bandung Cimahi dengan tujuan untuk meningkatkan pemahaman Alkitab dan komitmen pelayanan para pemuda serta mempererat kebersamaan antar huria. NHKBP Bandung Reformanda diundang untuk mengikuti acara tersebut. 9B, Seksi Perempuan Ina Kamis. Pada hari Kamis 25 Juni 2026, PHD Ina Kamis akan diadakan di Rumah Inang Nyonya Sri Rumata Samosir Boru Situmorang. Alamat Jalan Merah D5 43 F Wing 1 Setiabudi Regensi. Masuk pukul 11 WIB, berangkat bersama dari gereja pukul 7.30 WIB. Diharapkan seluruh anggota Pengumuman Ina Kamis diundang untuk mengikuti acara tersebut. Seksi Perempuan Huria Ibadah Doa dan Pujian PGIS Bandung. Pada hari Selasa 30 Juni 2026 pukul 15 WIB bertempat di Gereja Katolik HTB SPKM alamat Jalan Suryalaya Bandung. Seksi Perempuan Huria HKBP Bandung Reformanda akan mengikuti ibadah hari doa dan pujian dengan pelayanan dalam bentuk paduan suara. Acara tersebut diselenggarakan oleh Komisi Perempuan Sektor 2 PGIS Kota Bandung. C. Seksi Lansia pada hari Jumat 3 Juli 2026 pukul 10 WIB bertempat di HKBP Semarang Barat akan dilaksanakan pertangyangan lansia sedistrik 18 Jabar Tinggi dan lomba Vokal Group. Seksi Lansia HKBP Bandung Reformanda akan mengikuti acara pertangyangan distrik dan lomba Vokal Group tersebut. Kita doakan agar acara tersebut dapat berlangsung dengan baik dan Vokal Group Seksi Lansia HKBP Bandung Reformanda dapat memperoleh hasil yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Berita Dewan Marturia, poin B, Seksi Musik. Seksi Musik HKBP Bandung Reformanda akan melaksanakan pelatihan musik tradisional bagi jemaat kategori remaja dan Naposo Bulung. Pelatihan akan dilaksanakan pada bulan Juli 2025. Ditutup pada tanggal 30 Juni 2026. Pelatihan alat musik meliputi tagading, suling, dan hasapi masing-masing 6 orang. Pelatihan akan dilakukan setiap hari Sabtu pukul 17 sampai pukul 18 WIB. Informasi lebih lanjut dapat menghubungi Ketua Seksi Musik kita, Situa M. Sitanggang. Poin 11, berita Dewan Diakonia. Pemeriksaan rutin kesehatan setiap hari Minggu pukul 09 sampai 09.45 WIB dan 19.30 sampai 12.30 WIB. Di ruang kesehatan, tim medis seksi kesehatan akan melakukan pemeriksaan kesehatan rutin berupa cek tekanan darah. Bagi jemaat yang hendak memeriksa tekanan darah dapat datang ke ruang kesehatan pada jam yang telah ditentukan di atas. Poin yang 14, jadwal pertangyangan sektor bulan Juni 2026. Hari Jumat tanggal 26 Juni 2026 pukul 18.30 WIB, sektor Bumi Siliwangi. Tuan rumah adalah Amang Keluarga Situa SPH Marbun. Tempatnya di Jalan Setrasari Kulon 8 nomor 38. Dan hari Sabtu 27 Juni 2026 pukul 18.30 WIB, sektor Sarijadi. Tuan rumah Amang Keluarga Situa RHA Marbun Boru Tambunan di Jalan Sarijadi Blok 5 Jasani Rasah 7 nomor 128. Poin 20, sumbangan bunga altar gereja HKBP tanggal 21 Juni 2026 dari keluarga Amang Asih Hotang Eleboru Situmorang, sektor Mabal Seltim di dalam hari ulang tahun pernikahan ke-34 tahun.
Poin 21 adalah ucapan selamat ulang tahun. Ada 24 Amang dan Inang yang berulang tahun pada minggu ini. Dohot hormat, upagi dohami, Boy Jongjong di tempat. Oh, mungkin udah, oh ya. Kado dari HKBP Reformanda untuk ulang tahun ini adalah firman Tuhan tertulis di Amsal 4 ayat 10 sampai ayat 11. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Aku mengajarkan jalan hikmat kepadamu, aku memimpin engkau di jalan yang lurus. Saya tangihon ale anaha jala jakom maakahataki asa tabadiho akataun ningolum di bagasan dalan hapstaran au mengajariho hu iring-iri komerdalan di aka lapang hati goran. Selamat ulang tahun Amang, mau liate kami silahkan duduk. Poin 20 tolu berita keuangan. Minggu ini berjumlah 24.722.720 sia rupiah. Tuhuria 10.120.270 sia rupiah. Dohotu sentralisasi sia juta 401.150 rupiah. Tu pembangunan 861.000 rupiah. Naparpudi persentase penerimaan dana pembangunan rumah dinas. Total per hari Rabu tanggal 17 Juni 2026 berjumlah 344.575.000 rupiah. Sona daudu pe sian targeta anggiak mari tutuki Tuhan rohata saluhna asalam tatabai asa hatop rumah dinas ni amang pendeta kita. Songoni ma sahat ni titing di minggu ta sadarion mau lihat tema Tuhan ma memberkati kita. Horas.
Bapak Ibu seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan, izinkan kami mengambil waktu sebentar untuk memberikan apresiasi kepada gereja ini dan secara khusus Paduan Suara Glorius yang telah mengambil bagian memberikan dana dan upaya dalam acara ibadah pujian dan doa pemulihan Tapanuli yang telah kita laksanakan 31 Januari yang lalu. Kami mintakan pengurus TAB yang hadir untuk ikut maju ke depan mendampingi Mang Preses. Turut hadir di depan Amang Pendeta Resort dan yang menerima dari Paduan Suara Glorius, kami mohon untuk maju ke depan, konduktor dan 2 orang perwakilan pengurus untuk menerimanya. Uriani Tuhata dihamua manami dohatina name ruas Nihuriata HKBP Bandung Reformanda Sadarion Rodo Hame lebat adok pinai mana adok adong niaduna nak penaung 31 Januari tapatu Paulaoni dan baru bulan April kita mengunjungi Sibulga. Kami sangat terharu sekali Amang dan Inang setelah mengunjungi korban banjir dan sebenarnya masih membutuhkan dukungan dan topangan. Secara khusus yang kami kunjungi di Lubak Hutana Bolon, banyak rumah yang dimasuki pasir sampai sekarang belum dimasuki. Dan baru-baru ini juga tetap banjir. Jadi rawan gempa seluruh kaki gunung Bukit Barisan menjadi mungkin yang harus kita topang dalam doa. Mudah-mudahan pemerintah kita memproteksi ini sehingga ke depan tidak ada banjir seperti itu. Jadi kami mengucapkan atas nama pengurus tanggap bencana Distrik 18 Jabarteng Die mengucapkan terima kasih kepada Paduan Suara Glorius dan juga seluruh jemaat yang menopang acara doa dan pemulihan tanggal 31 Januari. Atas nama Preses Distrik Distrik Tapteng dan juga para pendeta resort dan jemaat yang menerima bantuan kita mengucapkan terima kasih juga kepada seluruh pengisi Paduan Suara dan yang berkontribusi. Otik susadio namang kolam parningotan do bahwa ini adalah kegiatan seperti ini akan terus kita lanjutkan ke depan. Dan tidak henti-hentinya Paduan Suara Glorius ini menginspirasi
kita di Jabar Tinggi ini. Molo tu sono pe upasat tami hola parningotan don. Tabani onan not tu diri jem maraon asa pas nok na yang go manguta julu nga pasti do awang to bingate. Jadi terimalah ini amang dari distrik dan pengurus tabe dari distrik 18 Jabar Tinggi Lasma Rohamuna Pinasa Ma Tuinang. Soma al amang itu aja lo. Boleh berdiri berjejer amangena. Ya, berdiri berjejer menghadap jemaat biar kita foto sekali. Ya. Amanginang, sekaligus informasi buat kita semua, donasi yang kita kumpulkan telah kita serahkan di tanggal 23 dan 26 Maret yang lalu kepada seluruh gereja terdampak di 5 distrik yang langsung diserahkan oleh Amang Preses, tim Tabe dan perwakilan panitia yang ikut serta pada saat tersebut. Terima kasih, demikianlah acara dari distrik, kami serahkan kembali ke liturgis. Marede hita. Dameni di matana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas maita saluhna.
Amang dohot tamu inang tatangihon mahatan di debata nagabegabe evangelium di minggu tasadarion minggu patuluhon dong Trinitatis iman atar surat di sada Musa 20 sada mamuka sian ayat walu sahatu ayat 15 sonoma 120 sada sonoma tarsurat di sini. Sada Musa walu, sada Musa 20 sada ayat walu, sahatu ayat 20 sada. Ujaha madita. Jadi dung lembelga poso-posoi jala sirak susu marharwa bulum masya barham di hari nasirang susui si Ishak. Dungi say di ida si Sara ma anak ni si Hagar. Boru misiri nati nubuhon ni si Abraham mangarehe. Jadi di dok matu si Abraham pebeli mahato banon rap dohot anak nai. Aidang manean anak hatuban rap dohot si Ishak anak ki. Alai sugu situ tu do rohani si Abraham di hati hai ala ni anak nai. Alai ninda di batama tu si Abraham unak sugu roham taringot tu danahi dohot taringot tu hatubammu. Tangi hom masudina ni dok ni si Sara tu ho. Ai marhite-hite sisa do targoar di ho pinopar. Anak ni hatu bamibe bahenok kudu gabe bangso. Ala pinoparmu ibana. Jadi di pasugus ya Abraham menugut nai hehe. Dibuat masagu-sagu dohot aek. Satabu-tabu. Dilehom ma itu si Hagar. Di pasadakom ma tua barana. Dungi di palau ibana rap dohot dadanahi. Jadi laho maibana. HP lilu do di halongonan bersabak. Jadi dung suda aiki siat tabu-tabui. Di papeak madadanahi tutoru ni rabba mekmet. Dungi di paholang ibana lau hudul. Arga sasinior siani. Ainin nado. Daktar paidaida ahu dadanahi lau mate. Jadi saya hudul maibana todok siani. Dipangiar suarana jala tu matangis. Jadi ditangi hod debatama suara ni dadanahi. Jujuma suruan ni debata siya benua gijang di si Hagar. Ninna mamadok ibana. Hadiho ale Hagar. Unang homa biar. Nunga ditangi hot debata suara ni dadanahi sian hapiahan nai. Hehe maho. Pahehe madadanahi. Jala togu ibana dohot tangammu. Ai bahenok kudu ibana gabe bangso nabulun. Dungi di patonggor debata mata ni si Hagar. Gabe di ida masyada mual. Jadi lau maibana mangguhi tabu-tabui dohot aek. Jala dipainum dak danahi. Dungi ditupak debatama dak danahi magodang. Laos maringanan ibana di halongonan. Diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan paran. Gabe dibuat inanaima sada buru misir. Bahen jolmana. Ima sahatna. Hurian itu hata di hamu amang do tamu inang. Macam menarik do turpukta sadarion. Alaman naringoti taringot tu konflik keluarga. Jala konflik keluarga Abraham menjadi konflik sejarah dunia yang sampai saat ini terus. Aida moloni taringota si Ishak aidang ninda nadiba si Ismail do sampai sekarang sulit mencari titik temu. Lasro aku naki ngaladong minggon
Minggu Kemah Keluarga ya. Ini menurut saya penting sekali. Ingat bapak-bapak, ibu-ibu, konflik keluarga bukan hanya masalah keluarga itu. Jika terjadi ini menjadi konflik warisan, akan menjadi konflik sejarah generasi berikutnya. Jadi dame-dame mahita sonak-sonak nama rumah tangga. Amin. Itu teh. Alana mau terjadi songon natu si Sara dohot si Hagaron. Lihat, ini konflik terus sampai sekarang yang sulit mencari titik temu. Amang dohot tamuinang taparati-hati hom majo. Waduh terjadi konflik keluarga nih si Abrahamon. Anggo padan ni debatatu si Abraham nu ngasih tong. Abraham pasu aku mau. Gabe bangso na bolon. Sitean tano nani warihon ni Jehovah di Batam. Pasu aku pinoparmu songo bintang di langit. Do pasir di pantai. Songoni ma padan ni debatatu si Abraham. Ala uasa do di hajol maon si Abraham. Songonima nania lilingna busesaon. Kuatir. Bah daripada soadongan non sitian harajaon ni si Abrahamon. Batole mak. Malotuk songoni nasi punin nasi si Sarah makan. Buat mah si Hagari gabe asa adong anakku. Karena budak pada waktu itu adalah milik tuannya. Jadi milik Hagar itu adalah sesungguhnya milik Sarai. Apa yang terjadi? Sasitong na kan melanggar pada non. Ngambar pada debata tu si Sarah ikon tubuhan anak doho. Jala torop pinoparmu bainokku. Alayala uasa dihajol maon akhirnya menyerahkan Hagar supaya memberikan keturunan bagi Abraham. Ima uas ni hajol maon ujungnya gabe lupa pada tu Jehovah. Jadi sifat kedagingan, sifat kemanusiaan kita, sifat yang ingin memenuhi kebutuhan kita kadang bisa melupakan janji Tuhan. Odo napi naingot na berjulu. Jalaba koni jolma dari madabu do jolma itu bagasan dosa. Pelanggaran terhadap janji ini mungkin taralu sado wasat di hajol maon si Abraham do si Sarai. Gabe tubuh ma si Ismail. Tetapi konsekuensi pelanggaran ini mendatangkan air mata. Tohoriah kamang do tawina. Aidung tarboto. Naing gabi-gabi yang masih Hagar. Ayo kita baca bersama. Kejadian 16 ayat 4. Awdo na jujud dakya tajahon. Tajah majo sada Musa sapulonom ayat 4. Adong mulok sudi maju itu membuka. Tajah amang do taminang. Dungi ditopok mak dia doh. Tabuat jo bibil tai Android tai betaho. Nah. Sudi baita maja sada 2 tulu. Dungi ditopot si Hagari jadi gabe-gabean ma ibana. Dung di ida naung gabe-gabean ibana tikama rohana mida. Holan adong di si Hagar pitor tika rohana mamereng. Anggona king asini rohado. HP holan adong di si Hagar pitor bahasa Indonesia mungkin tika ayah do tikaon tika do sotongnya alana nga zaman now. Ayo baca bahasa Indonesianya. Apa dikatakan di situ? Memandang rendah. Di bahasa
pasu-pasu di batasi Hagar, alani si Sarai, alai dungadong di si Hagar gabe memandang rendah Hagar, memandang rendah Sarai. Anggo naking kan nawa sa do si Sarai, tole ma Abraham buat ma. Alai dungadong di si Hagar gabe gijang rohana, tinggi hati dan akhirnya memandang rendah Sarai. Itu satu catatan Alkitab yang mungkin bagaimana sifat manusia. Jadi boido hita songoni amang dohot tamu inang. Uasa kita di hajol maonon. Tolema taulaon. Alai duk terjadi apa yang terjadi. Akhirnya air mata. Jadi tangis masih Sarah. Dunga dong di si Hagar. Jadi boido habejol maon. Mangose naung ni warihon ni debata tungguluta, alai pada akhirnya harus meneteskan air mata. Daktar pa bereng-bereng ibana be. Baka satu nabagodang, bidu 20 sadai naking ayat sia ahdi dok. Anak ni si Hagaron mangarehei si Ishak. Nah, ngobal ibana. Ujung na saya direhei, mangarehei si Ishak. Itulah yang terjadi. Konflik keluarga menjadi warisan konflik sejarah dunia. Asa manati tak kamang dohot tamu inang di perdalanan ningoluan. Asa boijo tabereng. Songoni mahape gabe boido lupa jol maon. Si Hagar naking. Nani Leon ni si Sarah itu si Abraham asa dong pinopar di ibana alani wasan di hajol maon. Pada akhirnya Sarai berurai air mata. Dang di luas debata jolmai tu matangis. Hot do pada ni debata tu si Sarah hot. Di bidu 10 sia di rata-ratai debata musi pada tu si Sarah. Dan akhirnya Sarah pun melahirkan anak bernama Ishak. Ujungna omma anggo binoto songoni naking hape nunga berurai air mata. Jadi amang dohot taminang sada si persejarat doon asa setia hita pai mai mahon baga-baga ni debata di ngoluta. Unak sape berurai air mata. Itu ate. Akhirnya Sarai melahirkan anak bagi Ishak. Dan Abraham senang. Mau lihat puji Tuhan marpesta bolo di mana. Alai saya ngok-ngok do di rohani si Sarah. Dia mak. Lagi jang naking rohani si Hagar. Diturpuk tau mu saya di dok. Anak ni tubuh ni si Hagaron. Mangarehei si. Molo betawoto mangarehei aduh naik bahasa Indonesia. Kebetulan teks bahasa Indonesia dihilangkan istilah mangarehei ini. Mungkin gabe konflik dorari kita Indonesia nanti. Akan aborsia tu si Ismail anak perjanjian dohot kita namu warisi tradisi Yahudi. Ishak adalah anak perjanjian. Anak terjadi amang dohot taminang. Puncaknya Sarai pun marah. Dan akhirnya Abraham harwarhumaiwana usirlah dia dari rumah Abraham. Dohot anak naibu amma. Jadi mulung ngamuru kakainon bahaya doa deh. Basongon naga mebir do tong akka amok bereng. Ade. Ido teh kamang. Ido dak pola anggo mani halak badak pe termabir do ratu akaina deh. Sekali marah Sarai lihat Abraham hape pesta bulun. Usir nggak bisa. Nah, jadi kita pihak kamaon tapi burju-burju matu kainata deh. Sekali marah ibu ini akan bereng mah si Saro muruk haru-haron. Jadi kita pihak kaama adong do najulu guarne anu teh lawak disujur tuli ama-ama na ama-ama na sutar picang ang uson nari nang arong beya deh. Alalam meningkat do bereng istilahon itonga-tonga ni alak batak
Inane alak batakon bahaya alarok pistol nade. Ado pistol ni inane alak batak diguari polisi. Hati-hati mah jadi tapa burju-burju mah tuh kayak naon. Lihatlah Sarai di sini akhirnya marah betul. Nungana kijang rohani siagaron direhemu seibana direhemu si anakon. Nah udah pada akhirnya puncaknya Sarai pun kemarahan Sarah melukai Hagar. Kijang nih rohani si Hagar melukai Sarah. Itulah dinamika manusia. Kadang hitaon melukai. Kadang hitaon dak taboto lungun songo si Hagaron. Ola nadong di ibana. Pinopar si Abraham. Itor kijang rohana. Itor menek rohana memereng si Sarah. Habe nabi nagudang. Nani asian ni si Sarah do ibana. Alai pitor lupa. Kemarahan ibu-ibu akhirnya melukai idama. Titik akhir daripada puncak kepasrahan Hagar ama. Ngabe. Dung diusir nangarong be kehidupan di padang gurun. Akhirnya Hagar pun menyerah. Tole mamate di sonna mahamina. Ibiak kodak danahi. Pai mamate. Inilah manusia. Memang molo manusia sesama manusia melukai. Pada akhirnya kematian yang akan terjadi. Molo dendam ni manusia do maralohon dendam ni manusia. Maka akan dendam lebih parah lagi akan terjadi. Saya pernah studi kekerasan. Adok saya ada tradisi nahujaha. Jalan adok saya ada artikel surat tiki pasca sarjana. Rupanya maaf teman-teman di Madura ada yang disebut dengan namanya carok. Carok ini kebiasaan laki-laki Madura adalah mencarok, bunuh orang lain dengan carok. Jadi jika suaminya meninggal karena carok, maka pakaian ayahnya ini akan disimpan baik. Dan setelah anaknya besar, dilihat bertumbuh sudah dewasa, maka seorang ibu ini akan memberikan inilah darah ayahmu. Dan dia memberikan identitas yang membunuh ayahnya. Maka tanggung jawab anak ini adalah akan membunuh orang yang membunuh ayahnya. Itulah tradisi kekerasan. Kekerasan akan membawa maut. Luka batin yang dibalaskan dengan luka batin akan membawa kita pada kematian. Seperti Hagar yang sudah di atas ambang pengharapan. Danga dong bepak kirimon ibana bangulu. Mate nama ibana. Dohot danahi asa mate di parhorsihan. Alai turbuktas sadarion. Rodo Tuhani. Konflik keluarga. Luka batin yang luar biasa. Rasa frustrasi yang terjadi pada Hagar. Pada akhirnya Tuhan melihat. Dilehot debatado hangoluan tusi Hagar. Dohot dadanai. Roh suruh-suruan ni debata mahua ho Hagar. Ida mak disarihot debatado ibana. Dilehot sumur asadong hangoluanna. Didok diturpuk tahun. Gabe ido hangoluan ni si Hagar. Dohot pinopar. Adona naingi daot tadi sona mang dohot tamuinang. Yaitu Allah memberikan solusi terhadap kepahitan hidup. Asa di jauh turpuhot dohita amang dohot tamuinang molo luka hati do berengon pamalosod do na terjadi. Molo sakit hati do baenon membalos sakit hati maka kita akan berakhir pada pengusiran. Setelah pengusir akan terjadi kematian.
Halai turbuk tahun majauh hita. Relasi manusia dan dinamika yang terjadi dalam relasi manusia ini. Unang ingot haci ni roham. Unang ingot luka. Unang ingot na diremehkan dan dilecehkan orang lain kok. Baik itu untuk Hagar, baik itu untuk Sarah. Tetapi bersyukurlah kepada Tuhan yang memberikan kehidupan kita. Amin. Odo nani jo ni turpuk tahun namang dohot taminang. Hasa dang boy terbela. Hita songo dia hacik ni rohani si Hagar tu si Sarai. Pola naing mati na sida di padang gurun. Acura di sarito si Hagar songonom mahita diperlakukan songonon na pasti naik pitam pinopar ni Ismail. Tode pasti. Alai songoni nang perasaan ni si Sarai. Budakku do ibana. Hubagodang ibana asirohaku alai gabe kijang rohana midau gabe lea rohana midau. Hajol marobe songoni. Itulah manusia. Manusia yang telah jatuh dalam dosa ini bisa saja membuat pembelaan atas dirinya, menyalahkan orang lain. Dan sebaliknya orang lain juga bisa memberikan pembelaan terhadap dirinya bahwa dirinya benar, orang lainlah yang jahat. Tapi hari ini firman Tuhan mengatakan, lupakan luka-luka. Lupakan semua sakit hati, lupakan semua kesalahan. Tetapi hari ini ingatlah Tuhan yang memelihara hidupmu. Amin. Abu beta jalo jami tau namang do taminang. Atong ingok majo. Isi manuaeng na menyakiti roham di ngulum. Aong do penang. Dangadong be. Puji Tuhan, tepuk tangan majo. Akan ang malum mau sudion. Pinamalum ni bugang ni Kristus. Amen. Ang warong do penaking, aduh ngamangin na. Ang gombrak do petongon. Terluka ho di ngolum. Hea hacin roham. Hea tari luilu ho. Hea menek roham dia do kalang adang merdia dia ho. Berdoa. Jangan ingat itu semua. Tetapi ingatlah Tuhan yang memelihara hidup kita. Amin. Songonido si Sarah. Menek rohani si Hagar. Tangi si Bana. Alai roh Tuhani. Dia poi. Hot do padaku tu hopai masabar hoda. Sabar si Sarah. Di pai mai mabagabangan di bata. Tubuh si Sisa. Gijang rohani si Hagar diusir di kaluarhon. Pola pasrah. Naing mate ma di padang gurun. Alai roh Tuhani, Hagar. Ingat, Tuhan yang memelihara hidup kita. Nuaeng, adong pilihat tuhita. Unang bereng dongamu. Nasipata mabaik kacik roham. Unak pahingot-ingot halak na melukai hatimu. Unak paingot-ingot jala tubuh roham lau mamaloson najat maralohon najat nabi nain ni dongamu tuh ho. Alai sadarion do mamau lehate tu debata. Aiti kita riluilu ho di sido roh Tuhani madaoni ho. Tiki tangis ho di sido roh Tuhani mangapuli ho. Ditiki menek roham. Dang mardia dia ho hirana soboy ho hehe. Dang boy dirgak si majujungmu. Mangalakah ho ngolum di sido Tuhani maniop tangata. Asa margugo hita madalani ngolon. Amin. Odo juju apul-apul tuhita. Atok tadalani manguluon. Di bagasan pangaramotion ni debata. Porsea hita. Ramotan ni debata do hita. Porsea hita lehonon ni debatado pasu-pasu tu hita. Porsea hita lehonon ni debatado napinarsita ningolum. Odo jauh-jauh itu hita akamang dohot taminang. Asa una kita di perjalanan ningoluon.
taida magodang nayak ke persoalan-persoalan di rumah tangga. Ugari maju sada, adong do sada margan waeng, asal idokon, bah orasanahan sudah daho among mudawin na. Marsoal terus. Waduh naing narako. Walau tahen naroha, saya terus marsoal. Asal itu perjebar misalnya ya, saya terus marsoal. Aku ngopi songani, masih ada. Rupanya memang adong do sejarah ni alak batahon, nama oleh tujan. Ukare majolo sada hi aro ambil padita praktek di sada huta. Mati masalah na dua-dua. Ngasih 10 tahun. Alai statusnya di RPP. Wasa RPP. Sono namang ipagudak parumain na julo ina. Ba dua te. Songo di ipagudak parumain na. Bah, ibuat parumain na gabe parsoduk na. Adong anak na siyan. Pahupuna siyan anak naon. Dung ipagodang muse. Adong anak na siyan. Parumain naon. Jadi anggo huriet tong batoy mak ay nga modding da dakpola i tahu basi do parmodding na alay masuk matu baradaton marsoal mak ay marparhuaw do pahopunaon tu anak na tubuni parumain naon bah ora sanaha inna tubuni parumain naon nasoy boto hodo ebang mudaw songoni memarsoal. Itu salah satu konflik di tengah-tengah. Daku boto dong dope songoni di barang-barangkawan. Anak-anak saya maos membahas tarobo. Satu pengadilan nanti. Nah gudangan. Berpengadilan kalak mata. Kenapa seperti itu? Asal itu kembah orang sanahana. Abang murahin namun Jadi masih banyak persoalan-persoalan songoni. Mulai persoalan apakah kita tidak bisa melupakannya? Lupakan molo gabe marsoal dawalani wasa dakui ngot Tuhani na mangalehon hangulu aku. Amin. Mola berbadai dawalani wasa dakui ngot Tuhani na mangaramoti nguluku. Amin. Itu satu contoh konflik di tengah-tengah nih hita habatahonon. Alani suatu ngadong be berbadai alani nomor dohot tarobuate. Ayo nungaro tuhatai makokopita songonima. Pos ini pernguluan di tengah-tengah ni habatahon. Alai ro tu hatai. Di pasu-pasu hita marhiti barita nauli. Diajari aku putaon na jolo generasi keempat maita noaing nomad jalo barita nauli. Diajari gabi pistar-pistar adong mau gabi guru. Guru na terbarita sadok Indonesia. Atau hari di Kalimantan Barat di Resmino Pido ada distrik Nebaru, kebetulan kami menggagas pemekaran. Adong do di sisi ada kecamatan Namarguar Tuba Teraju. Jadi kecamatan Tuba Teraju. Jadi hibat 28 tahun. Alat camat na berjulu di sini halak Batak. Jadi adong do halak Dayakon ini juga bu sambutan daripada wakil gubernur. Kalau orang Batak bagi orang Dayak sangat dikenal. Jangan heran Bapak, kalau orang Dayak ini ada namanya tubing. Karena apa? Saat anaknya lahir yang diingat adalah guru anaknya. Maka dibikinlah kebetulan marga tubing guru di sini, jadi anak non tubing. Ini anong mesti diingat di sabidan, baru si dauruk. Tubuh boruna, ibaeng warna si songonima. Angko simba juta sona songo. Orang Batak setelah berita nauli nunga gabe pasu tutorop palak. Alani berita nauli diajari. Jala gudang nang ka dokterate. Puji Tuhan banyak yang menjadi dokter, banyak yang jadi perawat. Lasni rohadwe. Pasu nabal gade. IDC robarita nauli diajari do halak Batak di Parbinotoan di Hatawon do dia karagam nasingi alani do barita nauli ima tahasi holi barita nauli ima
Sotung masuk bayi kita tu konflik persoalan masa lalu. Songoni do diajari turpuhon. Songoni pinopar ni Ismail, pinopar ni si Ishak. Di parmate ni si Abraham. Ini di parmate ni si Abraham. Rappa borhato do pinopar ni Ismail. Do pinopar ni si Ishak. Di parmoding ni si Abraham. Jadi di jo turpuhon do hita. Anggo marningot hacik ni rohani si Hagar mungkin tidak akan melupakan itu. Anggo marningot hacik ni rohani si Sarai, namene rohana di bawah si Hagar, itu tidak akan terlupakan, akan membekas bagi seorang ibu. Alai di jutur puk taodo, luka batin, hacik ni roha, ilu, na masa di ngolum, alani dongamu, alani ale-alem, alani hahangkim, alani manangisi petuturmu. Sadarion, lupakan itu. Alai ingok ma di bata, nama masu-masu, dohot nama ngaramoti ngolum. Amin, martang yang mahita. Ali Tuhan, mau lihat ma, diasi ni roham na pinasahakmu Tuhan sadarion. Las rohanami dihajol maonon nabui masa do hacik ni roha luka baik nama satu si Sarah baik nama satu si Hagar alai di jauh hodo marhiti turpuk sadarion asa dada isi ingoton nami alai huingot tami do dilehoko dalan hanguluan dilehoko sumur hanguluan tu si Hagar gabi mangului bana igonopi hodo padamu tu si Sarai dilehoko yanako di bana si Ishak. Ali Tuhan mau lihat ma di paingot to hami di ngulu namion asahu halupaho kami nasa nama bajut rohanami di ngulu nami alai Roma hami marsobatu homa dok mau liate di pangaramotiomu di ngulu nami. Asima roham pasu mahatam nauku bigi hami sadarion. Asa margugu hami mangulahoni. Lehom matod di porbadia mangula di hami. Asa toktong hui hudi utami hoduhan. Jala homa mama masu ngulu nami. Pargugui hami maka ngulu katami. Tu dia pihak kaman nami dotina nami borhat di nguluna. Pasu matuhan. Pataharu nasida dia kadala sidalanana asa satu tujuan. Hape nani ulani tangan nasida. Sai paher bak tangamu nabadiai. Manupak jalama masu asa majadi ulaun nasida. Ahape nasinah kapan di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Di perkarejuan nanang di rumah tanggana. Sai homana pasauton. Asima roham. Ali Tuhan. Nangakaya nakon nami. Sai homana pagudang-gudakun nasida padau maka parsahitos sian nasida bi. Tiaka parsikola lehom maringgas ni roha marsi hajar asa bui Tuhan gabi anak napistar nabi suka kaya nakon nami satu natulus akan sakap dosita-sita ni roha nasida sai patadahom masih rokap mitodi ni kaya nakon nami benok tikina marhasohotan asa bui paborhaton nami nasida marbaga sobar tulomo ni roham ya kaya nakon nami perkarejo di dia penasida tuhar karejo saya lehom makai du naburju di nasida nama narihon karir nasida mau lihat ma Tuhan sadarion rabdo hami dot punguan tabi pengurus tabi madok mau lihat ainunga gabe pasu paduan suara glorious nama narihon dongan nami iman nadi tapanuli torop nasida na agoan arta sinamot nang bagas nasida sahatu sonari torok dope nasubui masuhi bagas na alani bencana songoni posana alai dipake hodo akaruas ni huriam
Mangaleo sipirni todi tu akadongan nami nahona bencana jala say pada uma bencana si songoni tujulon nyari si anak kadongan nami na di Tapanuli. Lampasu-pasu mangulu nami. Asa gabi habaoran ni pasu-pasu hami tu torop palak. Ali Tuhan. Asi maroham molotung adong akahahurang ado tagalion nami. Marasi ni roha maho. Pase sahoni sa luhu na. Jala ajari hami marhiti tor di purbadia. Asalam tahu hami mangulahon na duminggan di adopamu. Jalo matuhat tangyang nami. Nahusabaho kami tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan si hokop si palua hami. Amin. Tapara di ma edeta siya buku de nomor 750 ayat siya da namangihut titikyon tapasahap piliata. Di
Amartang yang mahita pasahaton piliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut cileho-leho na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Pasahat kami masih anani lehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupan hasya kami pilihanon. Pati bulhan harajaw mo dito nga tong ani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni sinehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mitoni rodi pamataku osado uguki rodi salu hartaku upasa itu naso usato. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saat maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami to tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna araja. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di parsaorhon madamena tutodim.